Un mecánico arreglaba el coche de una anciana cuando escuchó un ruido extraño en el maletero. Al abrir el maletero quedó horrorizado con lo que había dentro. Felipe se despertó temprano esa mañana, como lo hacía todos los días. El sol aún estaba saliendo cuando abrió los ojos y se estiró en la cama. La habitación estaba silenciosa, excepto por el sonido del despertador que sonaba suavemente. Felipe se levantó lentamente, sintiendo el cuerpo todavía un poco cansado. Caminó hasta el baño, donde se lavó la cara y se miró en el espejo. Otro día de trabajo, pensó, tratando de encontrar ánimo para enfrentar las horas que vendrían. Espero que hoy sea un día tranquilo en el taller. Tengo algunos coches para revisar, pero nada muy complicado. La rutina matutina siempre era la misma, y Felipe sentía una extraña sensación de confort en la repetición de estos pequeños rituales. Después de vestirse, Felipe bajó a la cocina y preparó un café. El aroma fuerte y familiar llenaba el aire, y se permitió unos minutos de silencio mientras bebía la primera taza. Necesito revisar el inventario de piezas hoy, pensó, haciendo una lista mental de todas las tareas que necesitaban ser completadas. También necesito llamar al proveedor. La entrega de la semana pasada llegó faltando algunas piezas importantes. A Felipe siempre le gustaba mantener todo organizado, y esa atención a los detalles era lo que hacía que su taller tuviera tan buena reputación en la ciudad. Sabía que la confianza de sus clientes dependía de su dedicación y cuidado con cada servicio. Felipe salió de casa, cerró la puerta con llave y caminó hacia el taller. La mañana estaba fresca y respiró hondo, sintiendo el aire puro en sus pulmones. Esta es la mejor hora del día, pensó, apreciando la calma antes de que comenzara el ajetreo. Me gusta llegar temprano y tener unos momentos de tranquilidad antes de que los clientes empiecen a llegar. Al llegar al taller, Felipe abrió las puertas y comenzó a preparar todo para el día. Encendió las luces, revisó las herramientas y organizó el banco de trabajo. Todo listo para comenzar, se dijo a sí mismo, sintiéndose satisfecho con el orden del lugar. Mientras Felipe arreglaba el taller, doña Lucía, una anciana desconocida que vivía en la misma ciudad que él, conducía nerviosa por las calles de la ciudad. Mantenía las manos firmemente en el volante y sus ojos constantemente se movían hacia el retrovisor. Espero que todo salga bien hoy, pensó, sintiendo una ola de ansiedad. No puedo permitirme ser detenida por la policía o por cualquier otra persona. Doña Lucía siempre había sido una mujer cuidadosa, pero en los últimos tiempos la tensión parecía haber aumentado en su vida. Sabía que necesitaba mantener la calma, pero era difícil con tantas cosas en juego. Solo necesito llegar a mi destino sin problemas, repetía para sí misma, tratando de controlar los nervios. De repente hubo un impacto. El coche de doña Lucía fue golpeado levemente por detrás. Sintió que el corazón se le aceleraba y sus manos temblaban en el volante. ¿Qué fue eso?, pensó, sintiendo que el pánico comenzaba a apoderarse de ella. No, esto no puede estar pasando ahora, no puedo permitir que vean lo que está en el maletero. Doña Lucía intentó respirar hondo y calmarse, pero el miedo era palpable. Sabía que tenía que lidiar con la situación con cuidado, sin levantar sospechas. Teodoro, el hombre que había chocado con el coche de doña Lucía, salió rápidamente de su vehículo preocupado. «Señora, ¿está bien? Fue solo un pequeño accidente, pero quiero asegurarme de que no se haya lastimado», dijo él con una expresión de genuina preocupación. «Su coche parece estar un poco dañado. Déjeme ver si todo está bien con él también». Doña Lucía intentó sonreír a pesar del nerviosismo. «Estoy bien, gracias, no fue nada serio. Mi coche puede esperar, no se preocupe», respondió ella, tratando de disimular su ansiedad. Teodoro insistió, decidido a ayudar. «Insisto, señora, vamos a llevar su coche a un mecánico aquí cerca. Me encargaré de pagar por la reparación, no puedo dejar que se vaya con el coche dañado. Puede ser peligroso», dijo él con firmeza. Doña Lucía se dio cuenta de que no tenía otra opción más que aceptar la ayuda de Teodoro. «Está bien, entonces. Si insiste, vamos al mecánico», dijo ella resignada. «Espero que esto no tome mucho tiempo». Al llegar al taller de Felipe, él estaba terminando de organizar sus herramientas. «Buenos días. ¿En qué puedo ayudarles?», preguntó Felipe al ver a Teodoro y doña Lucía acercándose. Teodoro explicó rápidamente la situación y Felipe asintió,
pidiendo que estacionaran el coche cerca del taller. «Déjeme echar un vistazo al coche, señora», dijo Felipe acercándose al vehículo. «Voy a ver qué se necesita hacer para repararlo». Felipe comenzó a examinar el coche, notando la leve abolladura en la parte trasera. «Parece que no es nada muy grave. Necesitaré desmontar la parte trasera para verificar si hay algún daño interno», dijo él mientras comenzaba a trabajar. Teodoro, todavía preocupado, preguntó: «¿Cuánto va a costar arreglar esto? Quiero asegurarme de que la señora no tenga ningún problema con el coche después». Felipe pensó por un momento antes de responder. «No debería ser muy caro. Haré una estimación rápida y le informaré». Mientras Felipe continuaba trabajando en el coche, doña Lucía se apartó, sintiéndose cada vez más ansiosa. «Espero que no tarde mucho. Necesito salir de aquí lo antes posible. No puedo permitir que descubran lo que está en el maletero», pensó mirando nerviosamente hacia el taller. Trataba de mantener la calma, pero la tensión era evidente en su rostro. Todo esto por un accidente tonto. ¿Por qué tenía que pasar precisamente hoy?, reflexionaba, sintiéndose cada vez más desesperada. Felipe continuaba trabajando en el coche, removiendo partes de la carrocería para verificar los daños. «Parece que la estructura está intacta. Solo voy a arreglar la abolladura y volver a colocar todo en su lugar», dijo él para sí mismo, concentrado en la tarea. «Es mejor aprovechar que el coche ya está desmontado y hacer esto de una vez». Doña Lucía estaba nerviosa, pero trataba de no dejarse influenciar por la tensión a su alrededor. «Necesito mantener el enfoque y hacer un buen trabajo. Eso es lo que importa». Teodoro se acercó nuevamente a Felipe, ansioso por saber el resultado. «Entonces, ¿cuánto va a costar todo esto? Quiero resolver esto lo más rápido posible», dijo él preocupado. Felipe hizo una pausa y respondió: «No se preocupe, va a ser rápido. El costo no es muy alto y puedo terminar esto hoy mismo. Solo necesito un poco más de tiempo». Teodoro asintió, aliviado. «Está bien, confío en usted. Necesito irme para resolver algunas cosas y dejaré todo pagado», dijo él, sintiéndose un poco más calmado. Doña Lucía, aún muy preocupada, se apartó hacia la parte delantera del taller mientras Teodoro hacía el pago y se iba, tratando de disimular su ansiedad. «Necesito mantener la calma. No puedo dejar que se den cuenta de que estoy nerviosa. Todo va a salir bien si consigo salir de aquí pronto», pensaba mientras trataba de calmarse. Sabía que cada minuto parecía una eternidad, y el miedo de ser descubierta crecía con cada segundo. «Solo necesito que terminen rápido y me dejen ir». Mientras trabajaba, Felipe escuchó un sonido extraño proveniente del maletero del coche. Era un ruido débil pero repetitivo, como si algo estuviera golpeando suavemente el material del maletero. «¿Qué será eso?», pensó, tratando de ignorar el sonido inicialmente. «Debe ser alguna herramienta suelta o algo así». Continuó trabajando, pero el ruido persistía, haciéndose cada vez más difícil de ignorar. «Esto está raro. Tal vez sea mejor verificar qué está causando ese ruido». El sonido se repitió, esta vez un poco más alto. Felipe dejó de trabajar y se acercó al maletero, sintiendo crecer la curiosidad y la preocupación. «No puedo ignorar esto. Necesito ver qué está pasando», decidió mientras caminaba lentamente hacia el maletero. «Espero que no sea nada grave, pero necesito estar seguro». Cuando llegó cerca del maletero, Felipe se detuvo por un momento, respiró hondo y se preparó para abrirlo, con el corazón acelerado y la mente llena de preguntas. Felipe abrió el maletero, con el corazón latiendo rápido mientras intentaba no imaginar lo que podría encontrar allí dentro, o al menos imaginar que fuera algo normal. Al levantar la tapa, quedó impactado con la visión que se presentó ante sus ojos. Una guacamaya azul de plumas brillantes, un cachorro de lobo de crin aún muy pequeño y de ojos curiosos, y una cría de iguana exótica se apretujaban en el espacio reducido. Dio un paso atrás sintiendo una mezcla de sorpresa e incredulidad. ¿Esto es en serio? ¿No están prohibidos estos animales en México? ¿Cómo los consiguió?, pensó Felipe, tratando de entender la situación. Felipe cerró el maletero con cuidado, sintiendo la necesidad de confrontar a doña Lucia. Necesitaba saber si ella estaba al tanto de los animales que transportaba. «Esto puede ser muy serio. Necesito descubrir si ella sabía sobre estos animales o si fue engañada».
reflexionó mientras caminaba hacia la parte delantera del taller, donde estaba doña Lucia. Felipe respiró hondo, tratando de mantener la calma para no levantar sospechas. Al acercarse a doña Lucia, Felipe adoptó un tono de voz casual, tratando de no alarmarla. «Doña Lucia, ¿hay algún problema si reviso el maletero de su coche? Solo quiero asegurarme de que no haya nada fuera de lugar», dijo él, observando atentamente su reacción. ¿Sabía ella lo que estaba transportando? Necesito ver cómo reacciona, pensó mientras esperaba la respuesta. Doña Lucia se puso visiblemente nerviosa con la pregunta de Felipe. Intentó mantener la calma, pero la ansiedad era evidente en sus ojos. «No, por favor, no hay necesidad de mirar allí. Son solo cosas personales, nada importante. Preferiría que no se metiera en eso», dijo ella con voz temblorosa. «Por favor, solo termine de arreglar el coche lo más rápido posible». Doña Lucia estaba desesperada por salir de esa situación sin levantar más sospechas. Felipe asintió tratando de no mostrar la preocupación que sentía. «Está bien, doña Lucia. Seguiré trabajando en el coche entonces», dijo, regresando al taller. Mientras caminaba de vuelta, Felipe sabía que debía llamar a la policía de inmediato. «Esto es muy serio. No puedo ignorar estos animales en su coche. Necesito hacer algo ahora», pensó, sintiendo la responsabilidad sobre sus hombros. Tomó el teléfono y marcó rápidamente a la comisaría. Afuera, doña Lucia empezó a sospechar que algo estaba mal. Vio a Felipe hablando por teléfono y sintió que el miedo crecía dentro de ella. «Debe haber encontrado los animales. No puedo quedarme aquí esperando a ser arrestada», pensó, decidiendo actuar. Sin poder correr debido a su edad, empezó a caminar rápidamente, tratando de alejarse lo más posible del taller. «Necesito salir de aquí antes de que sea demasiado tarde. No puedo permitir que descubran todo sobre mí», reflexionó mientras sus pasos se volvían cada vez más apresurados. Cuando Javier, el policía, llegó al taller, Felipe lo condujo inmediatamente al coche, mostrando los animales escondidos en el maletero. «Mira lo que encontré aquí, Javier. Estos animales están prohibidos en México. No sé cómo los consiguió», explicó Felipe, todavía incrédulo con la situación. No sé si ella sabía lo que estaba transportando, pero es algo muy serio. Javier observó los animales con atención, coincidiendo en la gravedad de la situación. «Esto es realmente serio, Felipe. Necesitamos encontrar a esta mujer ahora mismo. ¿Dónde está?», preguntó Javier mirando alrededor del taller. Felipe miró afuera, notando que doña Lucia ya no estaba allí. «Estaba aquí hace unos minutos. Creo que debe haber salido. Vamos a buscarla», dijo Felipe, sintiendo una ola de preocupación. Felipe entró en la patrulla junto con Javier y empezaron a buscar a doña Lucia en las cercanías. «No debe estar muy lejos. Necesitamos encontrarla antes de que logre huir», dijo Felipe, mirando atentamente por las calles alrededor del taller. Parecía muy nerviosa. «Algo está muy mal aquí», pensó mientras la patrulla recorría lentamente las calles. Después de unos minutos de búsqueda, Felipe avistó a doña Lucia caminando rápidamente, tratando de alejarse del taller. «Allí, Javier, es ella, esa señora que camina rápido», dijo Felipe señalando en la dirección de doña Lucia. Javier detuvo la patrulla y ambos salieron para abordarla. «Doña Lucia, deténgase. Necesitamos hablar», llamó Javier acercándose a ella con cautela. Doña Lucia se detuvo, sabiendo que no tenía más a dónde huir. Ella obedeció. Ellos descendieron de la patrulla y pronto Javier presentó los hechos a doña Lucia, explicando la situación con los animales encontrados en el coche. «Doña Lucia, encontramos una guacamaya azul, un cachorro de lobo de crin y una iguana en su coche. Esto es ilegal. Necesito que nos explique lo que está pasando», dijo él, mirándola directamente a los ojos. «Por favor, diga la verdad. Cuanto más colabore, mejor será para todos». Doña Lucia sintió que el pánico se apoderaba de ella. «Si descubren todo sobre mí, estaré perdida. No puedo dejar que esto suceda», pensó mientras luchaba por encontrar una respuesta. Sabía que debía proteger a su nieto y no podía revelar toda la verdad. Solo estaba transportando estos animales para un amigo. No sabía que era ilegal. «Por favor, créanme», dijo ella con lágrimas en los ojos, haciendo una confesión falsa para intentar evitar consecuencias más graves. Javier observó a doña Lucia con una expresión de escepticismo. «Sabe que transportar estos animales es un delito grave, ¿verdad? Tendremos que llevarla a la comisaría para más aclaraciones», dijo mientras la esposaba con cuidado.
Felipe observaba la escena, sintiendo una mezcla de alivio y preocupación. Espero que esto resuelva el problema, pero algo me dice que hay más en esta historia de lo que ella está contando, pensó Felipe mientras Javier colocaba a doña Lucia en la patrulla. Doña Lucia fue colocada en el asiento trasero de la patrulla, sintiendo el peso de las esposas en sus muñecas. ¿Qué será de mí ahora? Tengo un nieto que proteger y no puedo hacer eso si descubren quién está detrás de todo esto, pensó mientras la patrulla comenzaba a moverse hacia la comisaría. Sabía que estaba en una situación desesperada y el miedo a lo que podría pasar la atormentaba. Necesito encontrar una manera de salir de esto. No puedo dejar que esto destruya mi vida y la de mi nieto. Felipe fue a la comisaría, sentado en el asiento trasero del patrullero, con la mente llena de pensamientos. Doña Lucia estaba a su lado, esposada y cabizbaja, mientras Javier conducía en silencio. Todo esto es muy extraño, pensó Felipe mirando de reojo a la anciana. ¿Cómo una señora de esta edad podría estar involucrada en algo tan serio? ¿Será que está escondiendo algo? La curiosidad y la preocupación se mezclaban en su mente mientras el coche avanzaba por las calles de la ciudad. Al llegar a la comisaría, Javier llevó a doña Lucia a una sala de interrogatorios, donde fue oficialmente detenida. Felipe se quedó en el vestíbulo, observando a través del vidrio mientras se realizaban los procedimientos. Esto no parece correcto. Algo más está sucediendo aquí, pensó Felipe, sintiéndose inquieto. Javier salió de la sala y notó la expresión pensativa de Felipe. «¿Estás bien, Felipe? Pareces preocupado», dijo el policía acercándose. «Javier, ¿no notaste nada extraño en ella? Quiero decir, una viejita como ella, ¿cómo podría tener acceso a animales tan raros en México y confesar un crimen así tan fácilmente?» «No tiene sentido», dijo Felipe tratando de entender la situación. ¿No sería lógico que alguien estuviera detrás de esto? ¿Alguien más poderoso y con más recursos? Javier suspiró negando con la cabeza. «Felipe, ya está todo probado. Encontramos los animales en su coche. Ella no pudo probar la historia del amigo y renunció a defenderse. No hay necesidad de investigar más», respondió el policía intentando terminar la conversación. «El caso está resuelto». Insatisfecho con la respuesta, Felipe decidió que necesitaba investigar por su cuenta. «Gracias, Javier. Creo que me voy», dijo él, saliendo de la comisaría con la mente decidida. «Esto no puede terminar así, necesito descubrir la verdad», pensó, caminando de regreso al taller. El coche de doña Lucia todavía estaba allí, pero sería remolcado por la policía ese mismo día. Los animales ya habían sido rescatados y llevados a un centro de protección. Felipe sacó su celular y comenzó a rastrear la placa del coche, utilizando una aplicación que había instalado hace algún tiempo para usar en el taller. «Veamos quién es el dueño de este coche», pensó, tecleando los números con precisión. En pocos minutos la respuesta apareció en la pantalla. El dueño del coche era un hombre llamado Ignacio. «Ignacio. Bueno, esto es una pista», reflexionó Felipe, considerando la posibilidad de que el dueño del coche pudiera ser la persona responsable de todo esto. Cuando Javier volvió al taller, acompañado de un hombre con un camión de remolque, listos para llevar el coche que la anciana conducía, Felipe fue a su encuentro. «Javier, he descubierto algo. El coche está registrado a nombre de un hombre llamado Ignacio. ¿No te parece extraño?», preguntó Felipe, tratando de llamar la atención del policía. «Podría ser una pista importante». Javier miró a Felipe con una expresión de escepticismo. «Felipe, el asunto está cerrado. Obviamente el coche debe ser de algún pariente o algo así. No necesitamos preocuparnos por eso ahora», dijo el policía, preparándose para acompañar el remolque del coche. «Vamos a terminar lo que empezamos». Felipe, sin querer rendirse tan fácilmente, fingió haber olvidado una llave de trabajo dentro del coche. «Ah, casi olvido, déjame coger algo dentro del vehículo antes de que se lo lleven. Es solo una herramienta que dejé allí», dijo él abriendo la puerta y rebuscando rápidamente. Sus dedos encontraron un papel arrugado con un número de teléfono y el nombre Ignacio escrito debajo dentro de la guantera. «Esto puede ser importante», pensó cogiendo el papel discretamente. Tan pronto como Javier y el hombre del camión se fueron, Felipe llamó al número en el papel. Del otro lado de la línea, una voz respondió antes de que pudiera hablar. «Al fin, estaba esperando. ¿Se hizo la entrega de los animales?»,
No te preocupes por tu nieto si todo está conforme lo planeado, dijo la voz, claramente esperando hablar con doña Lucia. Felipe se quedó confundido y no dijo nada, e Ignacio empezó a preguntar quién era hasta que sospechó de la llamada y colgó. Esto es mucho más serio de lo que imaginaba, pensó Felipe, decidido a ayudar a doña Lucia. Decidido a obtener respuestas, Felipe fue a la comisaría para visitar a doña Lucia. Javier lo atendió y encontró extraño el pedido. Felipe, no conseguirás nada con ella, ya confesó todo después de que te fuiste. Dijo que fue responsable de todo. ¿Por qué quieres verla?, preguntó el policía intrigado. Felipe, insistente, respondió: necesito hablar con ella sobre algo que encontré, es importante, por favor confía en mí y déjame hablar con esa señora. Javier, aún escéptico, permitió la visita. Está bien, puedes ir, pero no esperes mucho, dijo él conduciendo a Felipe hasta la sala de visitas. Cuando doña Lucia llegó, Felipe empezó a hacer varias preguntas. Doña Lucia, encontré un número de teléfono en su coche con el nombre Ignacio. Llamé al número y él habló sobre una entrega de animales y mencionó a su nieto. ¿Qué está pasando?, preguntó Felipe observando su reacción. Doña Lucia, visiblemente afectada, imploró: por favor, no se lo cuentes a nadie. Tienen a mi nieto. Me obligaron a hacer esto. Ignacio es el responsable de todo. No quiero que lastimen a mi nieto y seguramente lo harán si cuentas algo. Felipe escuchó atentamente, comprendiendo la gravedad de la situación. Doña Lucia, voy a ayudarla. Si estoy seguro de que puedo hacer todo sin poner a nadie en riesgo, ¿me dejaría intentarlo?, preguntó él mirándola a los ojos. Doña Lucia, desesperada, finalmente cedió. Sí, Felipe, haz lo que sea necesario. Solo no dejes que lastimen a mi querido nieto, respondió ella con lágrimas en los ojos. Decidido a resolver el caso, Felipe volvió con Javier. Javier, necesito hablar contigo, algo muy serio ha ocurrido, dijo él, sacando el teléfono y llamando al número nuevamente. Cuando Javier y Felipe escucharon el mensaje de que el número no existía, ambos se quedaron confusos. Esto no tiene sentido. Llamé a este número antes y alguien respondió, dijo Felipe, intentando entender qué estaba pasando. Javier miró a Felipe con incredulidad. Felipe, estás inventando cosas, ese número no existe. Ya resolvimos el caso, te lo digo por 10ª vez. No hay más que hacer, dijo el policía frustrado. Felipe, decidido a probar lo contrario, explicó. Escuché la voz de un hombre. Mencionó una entrega de animales y al nieto de doña Lucia. Ignacio es el nombre del dueño del coche. No puede ser una coincidencia. Javier, aún escéptico, negó con la cabeza. Felipe, no podemos continuar con esto, ya está todo resuelto. No vale la pena insistir, dijo él, intentando terminar la discusión. Felipe sintió la frustración crecer, pero sabía que no podía rendirse. Necesito encontrar otra manera de probar que tengo razón. No puedo dejar a doña Lucia y a su nieto en peligro, pensó él, saliendo de la comisaría con la determinación de seguir investigando por su cuenta. Felipe dejó la comisaría con la mente llena de preocupaciones e incertidumbres. Sabía que necesitaba ayudar a doña Lucía y a su nieto, pero no sabía por dónde empezar. Ignacio parece ser la clave de todo esto, pensó Felipe mientras caminaba de regreso al taller. Pero ¿cómo voy a encontrar más información sobre él? No puedo simplemente esperar que todo se resuelva solo. Decidido a encontrar una pista, Felipe comenzó a pensar en todas las posibilidades, pero ninguna parecía lo suficientemente clara. En la comisaría, Javier estaba llevando la comida a doña Lucía cuando ella pidió hablar con él. Por favor, Javier, no creas en lo que Felipe dice, imploró ella con la voz temblorosa. Él está tratando de ayudar, pero no entiende que fui yo quien hizo todo eso. Nadie me ayudó y no hay nadie obligándome a hacer nada, si es eso lo que él te contó. Javier se sorprendió por la necesidad de doña Lucía de autoinculparse y comenzó a reflexionar sobre lo que Felipe había dicho. ¿Por qué estaría tan desesperada para que no escuche a Felipe? Esto no tiene sentido. Tal vez realmente esté encubriendo a alguien, pensó Javier, sintiendo la duda crecer. Javier decidió investigar más a fondo el nombre Ignacio, sobre el cual Felipe había hablado. Fue hasta la base de datos de la policía y buscó el nombre en la lista de antecedentes. Después de unos minutos de búsqueda, encontró un expediente con el nombre de Ignacio que tenía un antecedente por posesión de un animal exótico sin autorización,
resultando en una multa hace un año. Esto es interesante, pensó Javier, sorprendido por la coincidencia. Puede ser que Felipe tenga razón después de todo. Decidido a seguir esta nueva pista, Javier envió un mensaje de texto a Felipe pidiendo que se encontraran en un restaurante para almorzar y diciendo que había una pista sobre lo que Felipe había mencionado. En el almuerzo, Felipe estaba ansioso por saber lo que Javier había descubierto. «Entonces, ¿qué encontraste?», preguntó él en cuanto se sentaron a la mesa. Javier mostró el expediente de Ignacio y explicó el antecedente por posesión de un animal exótico. «Esto confirma que Ignacio tiene un historial con animales prohibidos. Puede ser más que una coincidencia», dijo Javier, analizando el expediente. «Necesitamos investigar esto más a fondo». Felipe asintió, sintiendo que finalmente estaban haciendo progresos. «Doña Lucía me confesó que Ignacio está detrás de todo y que está haciendo esto para proteger a su nieto, pero necesitamos mantenerla fuera de esto, ella ya ha sufrido lo suficiente», dijo Felipe mirando directamente a Javier. «Tenemos que centrarnos en atrapar a Ignacio y garantizar la seguridad de su nieto». Javier estuvo de acuerdo, viendo la sinceridad en los ojos de Felipe. «Vamos a investigar el expediente de Ignacio. Aquí tiene una dirección y un número de teléfono. Podemos empezar por ahí», dijo Javier decidido. «Vamos a ver qué podemos descubrir». Terminaron el almuerzo rápidamente, ambos ansiosos por continuar la investigación. Mientras tanto, Ignacio estaba en una casa aislada que pertenecía a doña Lucía. Estaba acompañado de otros hombres, todos vestidos de manera discreta. Acababan de llegar y estaban verificando el cobertizo al lado de la casa, que también estaba a nombre de la anciana, y que estaba lleno de animales exóticos para la venta. Ignacio miró a su alrededor, irritado por la ausencia de doña Lucía. «Ella debería estar aquí», pensó, comenzando a llamar repetidamente a su celular, sin éxito. Cada llamada no contestada aumentaba su frustración. En el cobertizo, el nieto de doña Lucía, Alex, estaba sentado en una esquina, observando todo con los ojos asustados. Ignacio se acercó a él, la ira evidente en su rostro. «Si tu abuela no aparece pronto, tú vas a pagar por esto. Alguien llamó a mi celular desechable y solo ella tenía el número. Espero que Lucía no esté tratando de traicionarnos», amenazó Ignacio, sujetando al niño por el brazo. «Espero que ella sepa lo que está haciendo porque mi paciencia se está acabando». Alex intentó alejarse, pero la mano de Ignacio era firme. El miedo en el rostro de Alex solo aumentaba la tensión en el ambiente. Javier y Felipe fueron hasta la dirección que encontraron en el expediente de Ignacio, la casa de él, pero no había muebles allí. Cuando llegaron, la casa estaba cerrada y no había nadie. «Esto es extraño. Esperaba encontrar algo más aquí», dijo Javier frustrado. «La casa está vacía, pero eso no significa que Ignacio no use este lugar. Puede ser solo un punto de paso». Felipe miró a su alrededor buscando cualquier señal de movimiento o presencia reciente. «No podemos rendirnos ahora», pensó él, decidido a continuar la búsqueda. «Necesitamos encontrar otra pista». Mientras estaban fuera de la casa, Felipe tuvo una idea. «¿Y si intentamos llamar al número de teléfono de nuevo?», sugirió él, sacando su celular. «Puede ser que consigamos alguna respuesta». Javier estuvo de acuerdo y ambos se quedaron en silencio mientras Felipe marcaba el número. El teléfono sonó varias veces antes de caer en el mensaje de que el número no existía. «Esto es muy extraño», dijo Felipe colgando el teléfono. «La última vez alguien contestó, ahora nada». Javier comenzó a sentirse desconfiado. «Hay algo más ocurriendo aquí, Felipe. Tal vez Ignacio tenga más de un lugar donde opera. Necesitamos descubrir dónde está manteniendo a los animales y al nieto de doña Lucía», dijo Javier, pensando en todas las posibilidades. «Si encontramos el lugar correcto, podemos atraparlo por sorpresa». Felipe asintió, sabiendo que estaban en una carrera contra el tiempo. «Necesitamos actuar rápido. No podemos dejar que se escape de nuevo», pensó, mientras continuaban buscando pistas alrededor de la casa. Cada minuto cuenta. La determinación de Felipe era clara y sabía que no se rendiría hasta garantizar la seguridad de doña Lucía y su nieto. Aún en la casa de doña Lucía, Ignacio, todavía irritado por la falta de respuesta de la anciana, decidió que era hora de tomar medidas drásticas.
Vamos a intensificar la búsqueda de ella, dijo a sus hombres mientras planeaban los próximos pasos. Ella no puede haber ido lejos. Vamos a encontrarla y asegurarnos de que no cause más problemas. Ignacio sabía que necesitaba mantener el control de la situación, y la desaparición de doña Lucía era una amenaza que no podía ignorar. Javier y Felipe, todavía determinados a resolver el caso, decidieron regresar a la comisaría y analizar los datos nuevamente. Tal vez hayamos pasado por alto algo, dijo Felipe tratando de encontrar una nueva perspectiva. Tiene que haber una pista que nos lleve hasta él. Javier estuvo de acuerdo, sintiendo la misma urgencia. Vamos a seguir investigando hasta encontrar algo concreto. No podemos dejar esto sin respuesta. Pero recuerda, yo soy el policía aquí. Puedes dejar esto en mis manos si quieres y cuidar de tu taller. Sin embargo, Felipe quería continuar investigando y así lo hizo. Mientras tanto, doña Lucia estaba en la celda, esperando ansiosamente noticias. Espero que Felipe y Javier puedan encontrar a mi nieto, pensó ella con el corazón apretado. Ignacio es peligroso y cada momento que pasa aumenta el riesgo para Alex. Ella sabía que su situación era complicada, pero confiaba en que la verdad saldría a la luz y que Felipe y Javier harían todo lo posible para salvar a su nieto. La noche llegó y Felipe y Javier sabían que necesitaban descansar. Vamos a dormir un poco y continuar mañana, dijo Javier sintiendo el cansancio. Felipe asintió, aunque su mente estaba inquieta. Necesitamos estar preparados para cualquier cosa. Mañana será un día importante, pensó Felipe, tratando de calmar sus pensamientos antes de finalmente acostarse. Mientras Felipe y Javier se dispersaban, cada uno a su casa, Ignacio y sus hombres estaban ocupados en el galpón. Estaban limpiando el lugar, colocando todos los animales exóticos en un camión para transportarlos. Necesitamos movernos rápido. No podemos dejar rastros, dijo Ignacio, coordinando la operación con precisión. Los hombres trabajaban rápidamente transfiriendo las jaulas con los animales al camión. Vamos a llevar todo a un lugar seguro. No podemos arriesgarnos a que nos encuentren aquí, pensó Ignacio, sintiendo la presión de la situación. A la mañana siguiente, Felipe y Javier fueron a la comisaría para hablar con doña Lucia. Necesitamos más información, doña Lucia, dijo Felipe mirándola a los ojos. Si sabe algo más, ahora es el momento de contárnoslo. Doña Lucia, sabiendo que no tenía más opciones, confesó sobre el galpón en su casa. Hay un galpón en mi casa donde mantienen los animales. Es donde organizan todo, dijo ella con la voz temblorosa. Por favor, ayúdenme a salvar a mi nieto. Javier decidió soltar a doña Lucia y partir inmediatamente hacia el galpón. Vamos para allá ahora, dijo él decidido. Tenemos que sorprender a esos criminales. Felipe y Javier acompañaron a doña Lucia hasta su casa, pero cuando llegaron descubrieron que el galpón estaba vacío. Está todo limpio, dijo Felipe frustrado. Deben haberse movido durante la noche. Javier asintió, sintiendo la urgencia de la situación. Necesitamos un nuevo plan. Decidieron que doña Lucia fingiera que iba a encontrarse con ellos. Vamos a devolverle su celular y usted llamará a Ignacio. Trate de averiguar dónde están, dijo Javier entregándole el teléfono. Doña Lucia asintió, sabiendo que esto era peligroso pero necesario. Haré lo que sea necesario para salvar a Alex, pensó, mientras marcaba el número de su nieto, sabiendo que él todavía estaba con Ignacio y que sería él quien atendería el teléfono. Ignacio atendió después de unos tonos. «Por fin, doña Lucia, ¿dónde está?», preguntó él con impaciencia evidente en su voz. «Tuve un contratiempo, Ignacio», dijo doña Lucia tratando de sonar convincente. «La policía me detuvo, pero logré escapar. Estoy tratando de encontrarlos. ¿Dónde están ahora?». Ignacio, inicialmente desconfiado, terminó creyendo en la justificación de doña Lucia. «Estamos en un camión yendo a un nuevo lugar. Enviaré la ubicación a su celular, síganos y no nos decepcione», dijo él antes de colgar. El coche que utilizaba doña Lucia antes fue liberado, y ella entró en el vehículo comenzando a buscar a Ignacio y sus hombres. Poco después la ubicación fue enviada a su celular, y ella siguió las instrucciones. Felipe y Javier la siguieron en un coche policial, listos para intervenir en el momento adecuado y, una vez confirmado, llamar a los refuerzos que esperaban en la comisaría para mayor discreción. «Necesitamos ser cuidadosos. Si sospecha algo, todo estará perdido», pensó Felipe observando atentamente el camino.
Al llegar al lugar indicado, los policías se escondieron, observando la conversación entre doña Lucia e Ignacio. Entonces, ¿logró escapar de la policía?, preguntó Ignacio con una mirada sospechosa. Sí, fue difícil, pero lo conseguí, respondió doña Lucia, tratando de mantener la calma. No sospecharon nada. Ignacio, todavía desconfiado, exigió una prueba. Demuéstrelo, muéstrame que no está mintiendo, dijo él, acercándose a ella con una mirada amenazante. Doña Lucia trató de probar su justificación, pero sus manos temblaban y no logró convencer a Ignacio. «Está mintiendo, ¿verdad?», gritó él, sujetándola del brazo con fuerza. «Cree que puede engañarnos. Si algo le pasa a mi plan, su nieto pagará caro por ello». Felipe, observando la escena de lejos, sintió la urgencia aumentar. «¿No vamos a intervenir?», preguntó él a Javier con la voz llena de preocupación. Javier, consciente del peligro, respondió: «Necesitamos refuerzos. Si vamos ahora, podríamos poner a doña Lucia y a su nieto en más peligro». Rápidamente tomó el radio y comenzó a pedir refuerzos. «Necesitamos apoyo inmediato. Tenemos una situación de rehenes y contrabando de animales exóticos. Envíen todas las unidades preparadas a nuestra ubicación», dijo Javier con tensión evidente en su voz. Mientras Javier llamaba a los refuerzos, Felipe observaba la situación, sabiendo que el tiempo se agotaba. «Espero que lleguen rápido. No podemos permitir que algo le pase a doña Lucia o a Alex», pensó, sintiendo la presión de la responsabilidad. «Estamos tan cerca de resolver esto, no podemos fallar ahora». La ansiedad crecía mientras esperaban la llegada de las unidades de apoyo, sabiendo que cada segundo contaba. Doña Lucia sintió su corazón acelerarse cuando Ignacio comenzó a desconfiar de ella. «Creerán en mí», pensó mientras sentía la mirada penetrante de Ignacio. La tensión aumentaba, y ella sabía que necesitaba actuar rápido para proteger a su nieto. Pensamientos confusos y conflictivos inundaban su mente. «¿Debo entregar a Felipe y Javier? Están aquí para ayudarme, pero si no hago algo, Ignacio va a lastimar a mi nieto», reflexionó, sintiendo el dilema moral que la consumía. Con un nudo en la garganta, doña Lucia decidió: «Felipe y Javier están escondidos allí», dijo ella, señalando el lugar donde los dos estaban observando. «Por favor, créanme, solo quiero que mi nieto esté a salvo». La revelación obligó a Felipe y Javier a salir de su escondite, pero esto solo aumentó la ira de Ignacio. «Entonces, ¿trajo a la policía aquí?», gritó Ignacio con los ojos llenos de furia. Tomó un arma y apuntó directamente a doña Lucia. «No, Ignacio, espera», gritó Javier, tratando de distraerlo y hacer que reflexionara. «Piensa en lo que estás haciendo. Dispararle a doña Lucia no resolverá nada. Vamos a resolver esto de manera civilizada. No necesitas hacer esto». Javier continuó hablando, tratando de calmar la situación. «Ignacio, puedes entregarte ahora y evitar más sufrimiento para todos. Piensa en lo que está en juego aquí». En el momento en que Ignacio parecía estar a punto de disparar, se escuchó un disparo contra el suelo. Todos los presentes se volvieron y vieron a varios policías apuntando sus armas a Ignacio y sus hombres. «Suelten las armas, están rodeados», gritó Leandro, cambiando la situación a su favor. Los refuerzos habían llegado. Ignacio, viendo que no tenía salida, dejó caer el arma al suelo con una mirada de frustración. Sus hombres hicieron lo mismo, rindiéndose a las autoridades. Alex corrió hacia doña Lucia, abrazándola fuertemente. «Abuela, tenía tanto miedo», dijo él con lágrimas en los ojos. Doña Lucia lo sostuvo firmemente, aliviada de que él estuviera a salvo. «Todo está bien ahora, querido. Estamos juntos y eso es lo que importa», respondió ella, sintiendo que la tensión se disipaba. En la comisaría, Ignacio fue llevado a una sala de interrogatorios. Javier, con una mirada determinada, se preparó para interrogar al líder de la organización. Felipe y doña Lucia observaron todo a través del vidrio, ansiosos por escuchar la verdad. Javier comenzó el interrogatorio con una expresión seria. «Ignacio, cuéntame todo sobre esta organización. ¿Cómo comenzó? ¿Por qué eligió a doña Lucia?», preguntó Javier directo al punto. Ignacio suspiró, sabiendo que ya no tenía nada que perder. «Conocí a doña Lucia hace algunos años. Supe que tenía un nieto al que amaba más que a nada. Sabía que podría usarlo para manipularla», confesó Ignacio con una expresión fría.
Comencé a involucrarla gradualmente, usando el secuestro de su nieto para obligarla a colaborar. No tenía opción, o hacía lo que yo mandaba, o su nieto sufriría. Javier continuó presionando. ¿Y los animales exóticos? ¿Cómo conseguías esos animales? Ignacio respondió sin emoción. Tenemos contactos en varios países. Es un mercado que da mucho dinero y usamos todos los recursos para mantener el flujo de animales. Doña Lucia era solo una pequeña, pero crucial, parte de nuestra operación. Del otro lado del vidrio, Felipe escuchaba todo con atención. Entonces, era eso. Ella fue forzada a participar por su nieto. Siempre supe que había más en esta historia, pensó, sintiendo una mezcla de alivio e indignación. Miró a doña Lucia, quien estaba visiblemente afectada, pero aliviada de que finalmente todo estuviera saliendo a la luz. Sin embargo, la sensación de que algo más estaba por venir flotaba en el aire. Felipe sabía que aunque una parte importante de la operación había sido desmantelada, aún quedaba mucho por hacer. Debemos continuar vigilantes. No podemos dejar que más familias pasen por lo que doña Lucia y Alex han pasado, pensó Felipe, decidido a seguir luchando contra el crimen. Entonces, un recuerdo repentino trajo a la mente una nueva pista. Teodoro, pensó Felipe, recordando al hombre que había chocado con el coche de doña Lucia. Ese accidente no parecía normal. Felipe fue hasta Lucia nuevamente. Doña Lucia, necesito saber más sobre el accidente con Teodoro. ¿Cómo sucedió exactamente?, preguntó él, intentando armar el rompecabezas. Doña Lucia, aún afectada, hizo un esfuerzo por recordar los detalles. Estábamos en una esquina tranquila, casi sin movimiento. Yo conducía despacio, prestando atención a la carretera. De repente él apareció de la nada y chocó levemente con la parte trasera de mi coche. Fue muy extraño, me sentí una pésima conductora, pero no hice nada mal y él iba despacio, explicó ella, la inquietud evidente en su voz. No parecía un accidente común. Felipe frunció el ceño, dándose cuenta de que algo no tenía sentido. Una esquina tranquila, sin movimiento. ¿Qué tan mal conductor debe ser alguien para chocar un coche accidentalmente en una situación así?, pensó él. Decidido a investigar más a fondo, sabía que debía presionar a Ignacio sobre Teodoro. Con una idea clara en mente, fue hasta Javier. Javier, necesito hablar contigo nuevamente sobre toda esta situación. Es importante, dijo Felipe con urgencia en su voz. Javier, percibiendo la seriedad de Felipe, asintió. Claro, Felipe, ¿qué está pasando? He estado pensando sobre el accidente que doña Lucia tuvo con Teodoro. Ella describió la situación y algo no tiene sentido. Necesitamos presionar a Ignacio sobre Teodoro. Tal vez él sepa algo más. Sé que parece que estoy paranoico, pero la forma en que Ignacio entregó todo tan fácilmente me dejó con una espina en el costado, explicó Felipe, tratando de convencer a Javier de la importancia de esta nueva línea de investigación. Javier reflexionó por un momento, reconociendo la lógica en las palabras de Felipe. Está bien, vamos a presionarlo. Si hay algo más que él está ocultando, necesitamos descubrirlo, dijo Javier decidido. De vuelta en la sala de interrogatorios, Javier se acercó a Ignacio con una nueva determinación. Ignacio, necesitamos más información. ¿Conoces a alguien llamado Teodoro?, preguntó Javier, fijando su mirada en el prisionero. Ignacio levantó la cabeza, una sonrisa sarcástica formándose en sus labios. Teodoro, ¿eh? Finalmente llegaron hasta la cereza del pastel, dijo él con un tono de desprecio. Pero vamos, ¿qué creen que tiene que ver él con todo esto? Solo necesitamos respuestas, Ignacio. ¿Qué sabes sobre Teodoro?, insistió Javier, manteniendo la calma a pesar de la provocación. Ignacio suspiró, cansado de resistirse. ¿Quieres saber la verdad? Te contaré todo. Ya no tengo nada que perder, dijo él con un tono de decisión. Teodoro es el verdadero jefe de esta operación. Yo soy solo un representante de él. Él orquestó todo esto y por alguna razón también logró arruinar el esquema solo. Felipe y Javier intercambiaron miradas sorprendidas, pero mantuvieron la concentración. Continúa, Ignacio. Queremos saber todo, dijo Felipe, animándolo a hablar. Sospechaba desde hace tiempo que Teodoro estaba tramando algo contra mí. Estaba cansado de dividir las ganancias y quería más poder, explicó Ignacio. La colisión con el coche de doña Lucia, siento que eso no fue un accidente. Lo hizo a propósito para crear una distracción.
Mientras ustedes estuvieran ocupados con ella y los animales exóticos, él podría transportar una carga aún mayor y más valiosa sin que la policía se diera cuenta. Javier estaba impactado, pero comenzó a entender la profundidad del plan. ¿Entonces Teodoro usó a doña Lucia como una carnada para desviar nuestra atención?, preguntó él, sintiendo la gravedad de la situación. Exactamente. Sabía que ustedes se enfocarían en la investigación de doña Lucia, dándole tiempo para mover la carga principal, dijo Ignacio, ahora completamente honesto. Sospechaba que él iba a traicionarme, pero no tenía pruebas. Ahora que todo está desmoronándose, no hace diferencia. Él necesita ser detenido, aún más ahora que descubrí que es un traidor miserable. ¿Puedes decirnos dónde puede estar Teodoro ahora? Eso sería de gran ayuda, preguntó Felipe, la urgencia clara en su voz. Ignacio pensó por un momento antes de proporcionar algunas ubicaciones. Él tiene algunos escondites que usa regularmente. Aquí están las direcciones, dijo él, entregando una lista a Javier. Espero que lo encuentren antes de que cause más problemas. Con la nueva información en mano, Felipe y Javier partieron inmediatamente para investigar los lugares proporcionados por Ignacio junto con refuerzos. Sabían que debían actuar rápido para capturar a Teodoro antes de que él escapara. La primera ubicación estaba desierta, pero no se dieron por vencidos. Finalmente, en el tercer lugar, encontraron señales de actividad reciente. Debe ser aquí, dijo Felipe observando el área. Vamos a entrar con cuidado. Entrando en la propiedad encontraron a Teodoro, rodeado por algunos de sus hombres. Al ver a Felipe y Javier, sonrió con un aire de superioridad. «Hola, nos encontramos de nuevo, mecánico», dijo con sarcasmo. «¿Hay algún problema en el que pueda ayudar?» «Teodoro, sabemos todo. Ignacio nos contó sobre tu plan», dijo Javier tratando de mantener la calma. «Estás rodeado. No tienes a dónde escapar». Teodoro se rió sin mostrar signos de preocupación. «Ignacio, ese tonto, siempre fue un peón en mi juego», dijo levantando las manos en señal de rendición. «Pueden arrestarme, pero eso no cambiará nada. La operación continuará. Yo puedo ser quien manda, pero los que obedecen están por todas partes». Felipe miró a Javier sintiendo una mezcla de alivio y frustración. «Finalmente lo atrapamos», pensó, pero sabía que la batalla estaba lejos de terminar. Necesitamos asegurarnos de que toda la red sea desmantelada de una vez por todas. Los policías esposaron a Teodoro y a sus hombres, llevándolos a la comisaría. En la sala de interrogatorios, Javier comenzó a cuestionar a Teodoro sobre la operación, mientras Felipe y doña Lucía observaban a través del vidrio. «Cuéntanos todo, Teodoro. Queremos saber cómo lograste mantener esta operación durante tanto tiempo», dijo Javier, con un tono firme. Teodoro, aún con una sonrisa sarcástica, comenzó a revelar los detalles. «Conocí a doña Lucía y me di cuenta de que sería la carnada perfecta. Una señora mayor, con un nieto al que ama más que a nada. Sabía que podría manipularla fácilmente», dijo sin remordimiento. «Usé la amenaza a su nieto para asegurarme de que colaborara. En cuanto a los animales, tenemos contactos en varios países. El mercado es lucrativo, y obviamente tenemos a muchas personas trabajando en él, como Ignacio, que obedeció mi plan completamente sin cuestionar, tomando decisiones de las cuales yo fui responsable, pero sin mencionar mi nombre. Finalmente me deshice de él como quería». Javier escuchaba atentamente, tomando notas. «¿Y nunca tuviste miedo de ser atrapado?», preguntó curioso sobre la mentalidad de Teodoro. «Miedo, claro que no. Sabía que si algo salía mal, siempre habría un peón como Ignacio para asumir la culpa», respondió Teodoro con desprecio. «Pero parece que mi plan se vino abajo por primera vez, en fin, pasa». Después del interrogatorio, Javier se acercó a Felipe. «Digo y repito, realmente tenías razón desde el principio, Felipe. Perdona otra vez por haber dudado de ti», dijo sinceramente. «Gracias a ti conseguimos atrapar a Teodoro y desmantelar parte de la operación». Felipe sintió un peso salir de sus hombros. «Gracias, Javier. Estoy feliz de que conseguimos resolver esto y salvar al nieto de doña Lucía», respondió sintiéndose satisfecho con el resultado. «Pero sabemos que esto no ha terminado y necesitas seguir investigando», dijo Felipe expresando sus preocupaciones. Javier asintió, comprendiendo la preocupación de Felipe. «Vamos a seguir investigando. No podemos permitir que estos criminales sigan operando.
Haremos lo que sea necesario para garantizar que todos sean llevados ante la justicia, dijo con determinación. Pero por ahora mereces un descanso. Hiciste un gran trabajo, Felipe. Vuelve a la mecánica donde trabajas. Si necesito algo te contactaré. Cuida de doña Lucía, por favor. Doña Lucía y Alex fueron liberados, y Felipe los acompañó para asegurarse de que estuvieran seguros. Ahora están libres, vamos a cuidar de ustedes, dijo Felipe, sintiéndose aliviado por finalmente poder proporcionarles la paz que tanto merecían. Pueden volver a casa, vamos a empezar de nuevo sin miedo. Al llegar a la casa de la anciana, doña Lucía abrazó a Felipe con lágrimas en los ojos. Gracias, Felipe, nos salvaste. No sé cómo agradecer lo suficiente, dijo ella emocionada. Alex, sosteniendo la mano de su abuela, miró a Felipe con admiración. Eres nuestro héroe, dijo el niño, con una sonrisa tímida. Sin embargo, tenían razón al decir que la operación de contrabando no había sido completamente desmantelada con la detención de Teodoro e Ignacio. Javier coordinó una serie de operaciones para capturar a otros miembros de la red, basándose en la información proporcionada por Ignacio. Vamos a seguir vigilantes. No podemos permitir que más familias pasen por lo que doña Lucía y Alex pasaron, decía el policía a su equipo. Después de semanas de intensa investigación y varias detenciones, la red de contrabando de animales exóticos fue finalmente desmantelada por completo. Los animales rescatados fueron enviados a centros de rehabilitación, donde recibirían los cuidados necesarios para ser reintegrados a la naturaleza. Lo logramos, se hizo justicia, pensó Javier mientras firmaba los últimos informes. Pronto envió un sencillo mensaje de texto a Felipe, informándole sobre el fin de las investigaciones. Felipe decidió visitar a doña Lucía y a Alex. Al llegar a la casa fue recibido con abrazos cálidos. Felipe, siempre serás parte de nuestra familia. Lo que hiciste fue muy importante para nosotros, dijo doña Lucía con una sonrisa genuina. Felipe sintió una ola de gratitud y felicidad. Gracias, doña Lucía. Estoy feliz de verlos seguros y juntos, respondió él. Más tarde Felipe y Javier se encontraron para un café, reflexionando sobre todo lo que había pasado. Sabes, Felipe, esta fue una de las operaciones más difíciles, pero también una de las más gratificantes, dijo Javier mirando a su amigo. Felipe asintió, sintiéndose en paz. Sí, Javier, salvamos vidas e hicimos la diferencia. Eso es lo que importa. La historia de doña Lucía y Alex se convirtió en un símbolo de esperanza y resiliencia en la comunidad. Felipe continuó trabajando como mecánico, pero ahora con un nuevo propósito: ayudar a quienes lo necesitaban. Javier, por su parte, siguió con su carrera en la policía, siempre recordando el caso que cambió tantas vidas. Si te gustó esta historia, te invitamos a darle un like y suscribirte a nuestro canal. Tu apoyo es esencial para que sigamos creando historias emocionantes. Mantente atento para no perder nuestra próxima narrativa increíble que pronto estará disponible en tu pantalla. Agradecemos mucho tu apoyo. Hasta la próxima.